Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нохчийн меттан мохь. Ӏадийна букъ тоьхначу адамо, дог доьхна нахаша хьешаро, са лаьцна боккхачу хӀорамо, гӀелбина шен пусар дайаро, шен ларам ларбарехь дӀабаро, дустаран шен хьекъал дӀатасаро, шен тӀалам дийцаршкахь ца баро, кицанашца шен жовхӀар дицдаро, ша боцург массо а мотт Ӏаморо, хийрачу дешнашца цестаро, и зулам вайна ца довзаро, кхане ю шен йохош, боху цо. ТӀом кхайкхош хербина мостагӀчо, массо а дакъошкахь хедоро, лулахоша ка етташ лечкъоро, ша ца бийцар дозалла ду моттаро, Ӏуьйлаьтта шен хехой бохоро, шен бераш шех довлуш кхиаро, суй богу шен кхерчаш дӀабаро, ша ларбан кхетам ца хиларо. Тийжамехь мохь бетташ Ӏийжамца, гӀайгӀанехь баланан къурдашца, балхорехь весетан бехкамца, стигланаш Ӏадийна кхайкхамца, боберийн тӀегӀан ша баккхаро, лахьтийчу дӀаболла кхачоро, ша хьоьшуш бух боккхуш хиларо, къоман са доккхуш цу гайтамо, шен гӀоьнчий гӀаролан кӀезгалло, массеран орцанах хьегоро, мохь беттар кӀезганна хазаро, наноша дӀатесна битаро, стом боккху заза ца лардаро, шен дешнаш генашца дайаро, мостагӀчун Ӏалашо толоро, малх хьулбина Ӏаьржачу мархано, ша безар дукхаммо дайаро, ца бийцар бахьанаш лехаро, ойланаш шеца аша ца яро, боху цо ша цхьалха бисаро. Эрсбен Абу-Бакар.